Salome Minglava, Alongo, Manakin, Prophetic Declaration, Devotional Season, Ani Biro, Josure, the Pigere, Yedima, Yauchin Zinai, Pia, Nogobeto, Apia, Kangiani, Le Melu, Yungi, Piake, Nogobeto, Ha, Tomorrow Bowadra Tego, Yeji Bari, Hibiorasa, Kani Le, and a Sanema de Lobiore, Piake, Nogobeto, the Attachinja, the Golden Pubinja, then let a garro to touch in the piece on the period, at the net, say winning Golagan, a yos. Chinzi Golagan, Bine Chari, Tochin Quinta E. Saint alone a Jansi Miagule, Themian Day. Ame, Europea, Nogobado, Alone the Go Bare, Jamarugo at the Shinzire, the Gone Pipe, Jamaria, Say Ne at the Winyangule, Bine Chabi, a Yosin a Chinzi Rugo, Bine Chabi, Tochin Quine, Saint alone a Jansi Rigo, Themian Zire. Hallelujah. Adi Nogobado Go, Jamaru Lizas on a can you boy and Ralu a day. Tomorrow, Pigate Yedima, Winga Doris, Yamari, and Nogoba Dori Temale, Kuya Tao, Tisan Ebulu Ade. Tomorrow, the February, Nayani, and Ebro, Nasan Nayani, a Dremma, Tapiro, Nosia Zoliawe, Yamarin, with Jamai, Sias, Joshua Yeha, Dina Set, Taya Dremma, Need Diamond, Nut Diamond, the devotional season go, a chain you bureau, Winga Doma Pite, Dajamlo, Ayo Chenzi Dilem, and Nut Diamond, a chain you bureau, Bowen Boy, and to a Picora Pite, or Dini Majamaga, Piake, Nang and Noe, a jang, Winga Dogene, Piake, Nang and Ojang, Yeshu Critoga, Nijima, Lare Kama, Piake, Nang and Noha, Blue Mule, Surajang, Ludario, Mesa Bigay, Shimate Crewing, can you set Doma? Nine and no hapalo, nine and lace, while you should dig up your air, every take on a bido, a jowny at the cougo. Nine and no ye, low sambo, the cougo, jama, swing with wajana, pite, regimane a do, shimate crew, and can you set though, and in a sally and it thones at you, a do the wapaya. A child of Ubamazagago, main motto mudiga, gong in nine and no the gong do musico, lay night jedo do net do eat, ludo the apio do cap, do e yendu the lawe, gong do zaban net lacana do do. Door music, Saba attain like Jay Dwali. A pin bow you a thin and trot or car. Dobbin ya good, Dobbin ya the tin shalia. Juno the ancient tando doyet the king. Gondo music, lay night zero moody maholo. Dobbin no the a beg up yet the knee who shall jolly. Ancient a e a muga, yendu budo a moody who so eat. Juno the doyet, Dobbin no go. No seeing a low she the law who shall jolly. Ancient a todung a lomishi. Dobby no go, you know, Lane, Zababi no go, you know me, me, so in the jam she. Zabaye the gala down, a pin a murudi, a two jiboa lizzy. Zabaye the gala yowly, Dobby no go, she uzwa, you know ye, me shojinga, see now jalo, Zabagoga, G night, sute, twin ta jalo who, ye todrua, nga see in zemi who, ancient sojinga, main no mui. Amen. Di ubamago, yeshuga, lurang o hobio bar. Debe me, eri ubamai, and net debia, nale puyendra keke. Nangan on his sign it de yari ha. Tomorrow, damn lute yaw ye, oh noun and namely naima. Dajamu jumar chulri apure, ha, jans a pade kama, anamele woo. Oh, namely nine to jamu tapiro, ma patchin o boozo birole, senare durishiba, eh? Oh, maze, alamura malobane. Chansama, the bear ha, nam lady, kapalo lay solution, through ha, yeshu sigo to abiro, major apchete, or yeshu and nagu light day, the bear oria, lu ojide, ma didia hoja go through na town be me, nam lay. There are through ha to yeshu go made it. Najamaru ange toza chokani, liza toma, through made yao yeshu blue pian chile, so at rugapajia. Tona my yeshu di, lu asu we miago lu yue, ain do win o mubima, de bear oro di chinka yue, lay night jedo, do music, ubama, and net a day begu, to no do a po piaro muba who shall jale, goroga, gong do music, go jedo do di, lu da pi, lega e loca pi, gong do a siga, nang and no da pi, do musica, nesso da pi, do music, go jedo yenduga, Manapsi, Zabaye do kala, igaba, kakala, kondo kalapsi, Zabaye do dudi, kong in the mampi, Dobby no go, you ain't no way, me show the kedo,
Igaba a so night pillar Ludari, Mimi Kong in the mango say lupile, Mayuzido drone, Mateado amugo, pudo do she the miarugo, Nangan or take a juino, Mojujin, and the Kajachin shea, meepo night charger ladan, Toka, Piamato drudi, nay tonlin the kedo, Mimiro aba eat Nangan or night, tonlin jaladan, Jazian, Nashido do midiga jabazi. I may erodima, Yishu Critoga, Piamiro, Tabero Rigo, to Popia kidding, no go but doy, and not debut, being shimpiaris or jumaru doya. A rope, pia the key and nanganoma. Me, piaga, pibar. Ame, and nane area, paja, what are the lay suro? Alone to go barry at Rajam Pitte. Alone to go barby, but walk up young lay zide a yapite at where? Pia the king to go barry a yaria, matiari luri let him yawk wallow she, eh? No, pure miss or lend at the lago, Calidia would be like Lucia. Calia, lend and shop will be my boy. No, no, Pia the Kale, Tambo Gibi, the go gire di lend at the go. Taman Luri, Masangate, Luri, or Piane Pata be say Amagire, Luri, let her go pay mamma, hope who pit. No, no, Pia can got nine and on his sign, Nia Marigo, Badure, Pimles, eh? Piane Pata be. Say, Archie, Dure, Payadikin, Tama, Do, Wimmy, Payadikin, Quimbiacha, Payadikin, General Jama, Zagabio Bars will be sung and needed Durego, Payaga, Zagabio, my pity. Ame, a Yeshuga, DDR, Horica, that's on the very love you, made it, Goro, Genodo, and that David, Pobia, Lupurica, Yeshua, my pibe, and Meniba. Makes it the end of the Dama, Payago, Mele, so yen, they made it, me go nine drap, a pie, yalime. Ame. Dick Galaha, Payakin Tama, Po Bido Dowin Boy and Dread Lore Gala Pippar. Jamaruma Namely Nanziari Amyajire, Jamaru the Bomb about Dari Amyajire, Digala Muma Jamarua, Payasio Malavene, Luri Sivetuame, so ye, Simene appeal, Mariama Maho, Jamaru Facebook go betuame, so ye, Luri, a genuine beach at the Sivetuame, so ye, Payakin Tanga appeal, Mariama Maho, Digala. Bobby Primia de Yamekala Pire, prophetic revelation, Yamekala, Payadi a gong in Prilipi, A Meti, you buy only, Lurigo Pobiacene, Gala Pire, gong in the many sinle delishiago, Nia Melule, Jordan Biro, Yeshu Critoga, Prophet Buke Bibi, and tomorrow at the Dama Thiboa, Payana tomorrow go, Primiacene, and the Majamaro, prophetic leve marama, tomorrow low leve mabe menibane, Tapiro. Boy and Lure, Thaibi Nenere Ayari, Piatkin, General Jama, Pimbiabao, General Jama, Zagat, Yoba, also be sung at it during people Lure, Dema Prophet Benea Shile. Ame, General Jama, Piai at Tango, Jana, I know to Pitelo, Beneava Yongile. Hallelujah, Jama Yongile, then a Piatkin, a prophet Pite, and a prophet, a Piane, a chain you are, Piane, a chain may you bene of them below Ninema, Piat and Jana, Mamma, ho, a bobby or a chain you are, Biron, a bobby of Piam Yamadoma, chain you may. Ame, Yeshua de Beriga, Yeshun and Labi, Bobby a chain red, Janeluria, aimed and dobby, Tabimetrua, Majetamu, Tapiro knowledge in the days will be Payadigan Tango, Lare at Raja. Through the Dama to me, Nale Queen Mayari, Yari, Nale Queen Yalare, Hallelujah, the name of Pierre Gente, Nang and No Ye, Nia Mari, Pimbiabi, Zagabio Mapchete. Ame, oh, Pierre Kinga, the my Yeshua Critoga, the May go yet appeal, Pianbiro, Pibare. No, you should be the Ubermaga, the Ludiaga, Tue, Mima, Music Jay. A music jay like they come, the Pagani, Biro, Yenduale, Labi, Do Music La Jay. Earl, Gown no music in a Do Musica, a Duduwa, Gitwalare. Journey up, Yuri. Tim Music, a blue music mule, Yendula Jedore music. General Tobiro, Yamla. The ancient period. May ain't it? The yet giant. Eddie, music they go. The yah see a man near Yavlame. Eddie, don't music they go. The yah know you be do, me they will show it near Yavlame. Eddie near Madame Kimaro. I do the what Jiboba Lizzie. The Ubermaha, they go to go power. The Nangan on his sign date, Pumbiaja, they go to go power. Near about Pong Sound the lace or Eloka Pong Sound it. Yeshu go and be Pumbiat had a Pumbiaja pitted. Gound no music, jaded to a Badurele, Luda, Ludazra, Yeshu go pure. Ame? Gound no music at Badurele. Jamarore,
Hallelujah. Yongji do, paya ta de mi. Pioba ngago biora. Tomorrow go, paya ga bema to silae, the lucian. Loka tema. Di me jima. Newsy anine side. Makes it thin ha. Gondo a tili, tila poyan adre. Newsy lipid. Yoba, ngai a tegani. Gondo a tili, miazwa tila. Then ha di loka machine ira. เตเตเลเวลกูกูไม่ทําแน่เตฮะญาติๆซอดอติติโบยันตออลาลาชีดอดูဖြစ်တယ်ฮาเลลูยาเตอเทกะนี่จีญะเตอะยาริဖြစ်လာလိမ့်မယ်เตฮะจีญะตออมูเรကိုပြုတ်ပေါ်ยันตอဖျားသခင်မျိုးစေ့အနေနဲ့ဒီလောကကြီးထဲမှာထားထားတာမျိုးစေ့အနေနဲ့လိုက်မျိုးစေ့အနေနဲ့ပြန်သွားဖို့မဟုတ်အတိများစွာတီးဖို့ဖြစ်တယ်အကျွန်တော်တို့ကိုလောကထဲမှာဖျားကစိုက်ပြုတ် ဒါမဲ့အဲ့ဒီနေရာမှာဘယ်သူတွေလက်ရှိလဲဆိုတော့တောမျိုးစေးတွေလက်ရှိတယ်တောမျိုးစေးကတော့ရန်သူလာကြေးတဲ့မျိုးစေးတွေလူချို့တွေကပြောတယ်ဒီလောကကြီးကအရင်ညစ်ညူးတာပဲဒီလောကကြီးကနေကျင်စရာတော့မကောင်းဘူးလူဆိုးတွေနဲ့ပြည့်နေတယ်မတရားမှုတွေစိုးသွမ်းတဲ့အမှုတွေမတရားတဲ့သူတွေကဥဆောင်မတရားတဲ့သူတွေကချိန်ချမတရားတဲ့သူတွေကလူတွေကိုစိုးရိမ်ကြောင်ကြောင်မှုနဲ့တွာလာဖို့ရန်အတွက်လုပ်နေကြတယ် စီပေါ်ရေးတွေမှာလည်းမတရားတဲ့သူတွေရှိရဲ့နိုင်ငံရေးတွေမှာလည်းမတရားတဲ့သူတွေရှိရဲ့ကျွန်တော်တို့ကြောင်းနေပညာရေးတွေဟိုးဆေးယုံနေစတဲ့နေရာတွေမှာမတရားတဲ့သူတွေရှိနေတယ်မိတ်ဆွေသိလားအဲ့ဒါမထူးဆန်းမှုဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုကျမ်းစာပြောပြီးသားကောင်းသောမျိုးစေ့ရှိတဲ့နေရာမှာတောမျိုးစေ့လည်းပဲရှိတယ်တောမျိုးစေ့ရှိတာကမထူးဆန်းတောမျိုးစေ့ရှိမယ်လို့ကျမ်းစာကြိုပြောပြီးသားဒါပေ
ตัวမျိုးစေ့ကိုလည်းမဖယ်လိုက်သူတို့နှစ်ခုလုံးကအတူတူကြီးပွားပါလေစေတဲ့အဲ့ဒီမှာလောကသားတွေကြီးပွားလာတာလောကသားတွေကြီးထွားလာတာမအံ့ဩနဲ့အဲ့ဖယားသခင်ရဲ့ principle ပဲဖယားသခင်ကကျမတို့ဖြစ်တဲ့ကောင်းသောမျိုးစေ့တွေအဖြစ်ဘဝဝင်ကြင်ကြီးကိုပြောင်းလဲစေချင်လို့ဖြစ်တယ်အကယ်လို့တော်မျိုးစေ့ကိုရွေးနှုတ်လိုက်ရင်ကျမတို့ကရောပြီးတော့ပါသွားမှာစိုးရိမ်ရတယ်ကောင်းသောမျိုးစေ့ရဲ့ potential ထပ်ပြီးတော့ကြီးထွားနိုင်တဲ့အလားလာတွေဖြည့်ဆည်းခံရမှာဖယားသခင်စိုးရိမ်တယ်အဲ့ဒီတို့ကြောင့်ဖြည့်ဆည်းဖို့ရန်အတွက်အခွင့်မပေးဘူးဖြည့်ဆည်းဖို့ရန်အတွက်
ဆက်ပြီးတော့ကြီးထွားဖို့ရန်အတွက်အခွင့်ပေးနေသေးတယ်ချို့လူတွေကမတရားတဲ့သူတွေမျက်မျက်စီရင်ရင်ကောင်းမယ်ကွာမိတ်ဆွေဖရာသခင်စီရင်နဲ့နေရရောက်ရင်ကျမတို့ဆက်ပြီးကြီးထွားလို့မရတော့ကျမတို့ရုပ်သိမ်းခြင်းခံရမယ်ကျမတို့ဆက်ပြီးတော့ဖရာအမှုတော်ဆောင်လို့မရတော့ကျမတို့ဆက်ပြီးတော့ဧဝံဂေလိဟောစရာလည်းမလိုတော့ကျမတို့ဆက်ပြီးတော့ဖရာသခင်အတွက်ဆုလက်တွေရဖို့ရန်လှူဆောင်လို့မရတော့ဘူး ဒါကြောင့်မလို့ဖရာသခင်ကျမတို့ကိုထပ်ပြီးတော့အချိန်ပေးနေသေးတာဖြစ်တယ်ထပ်ပြီးတော့ကြီးထွားဖို့ရန်ဖရာသခင်အခွင့်ပေးနေသေးတာပြပေါ့ငါအတွက်အခွင့်အရေးဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအခုလိုမျိုးအချိန်တွေကစိတ်ပြတ်ဖို့မဟုတ်ဘူးဖရာသခင်အလုံးမလုံးတာမဟုတ်ဘူးသင်ကိုအလုံးလုံးစေခြင်းလို့ဖရာသခင်အချိန်ပေးနေသေးတာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာမိတ်ဆွေသင်တို့ကိုသိပြီးဆိုရင်ကျမတို့စဉ်းစားမယ်အရေးကြီးတ
ဖျားသခင်ကိုရောကျွန်တော်ကျမကိုစိုက်တယ်လေကျွန်တော်ကျမကိုဘယ်မှာစိုက်တယ်လေကျမလည်းမေးရမယ်သင်လည်းမေးရမယ်ကျမတို့အားလုံးကိုဖျားသခင်နေရာချတဲ့နေရာရှိပါတယ်အချို့လူတွေစီးပွားရေးနေပေးမှာနေရာချ โลกมาเนี่ยฉะเนาะพระเจ้าเนี่ยมาเป็นเนี่ยมาฉะเลยสอเปล่าหมอ Asia เนี่ยมาล่ะ Security เนี่ยมาล่ะพระเจ้าเนี่ยสิทธิ์ขันเนี่ยมาล่ะอะห่าเปล่าหมอโลกมาเปล่าอะคูเยชูเปล่านี่ได้อาการโลกเจ้าเปล่านี่โลกมากูรู้จนเอาบัญญัติมาเป็นเนี่ยฉะเลยเนี่ยฉะเลยโลกมาอะเต็นเหรอกูบะโลเนี่ยมาเนี่ยฉะเลยอะเต็นเหรอสอบาบาอีอะลุลุบปี้รอปี้ตัวมาเนี่ยมาหุบโลกจี้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยสีดอเนี่ยอลนตะโกปาดอเนี่ย
but winjin ji yo pyaung le sei do niya hallelujah ko lo jano ro belo niya ma niya cha da le yongji du re ko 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 ai me ko me bo yan twat lo de a chu ga ko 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 be niya ma cha da le ma ti de atwat a dei be me swa ne ni dai ko atat shin ni ja wan ne sia tait kaung na tru lou ni de a lou de de ma ma pyo တပတ်မှာ9ရက်ရှိရေဖះเจ้าလာတယ်တင်းငွေတရက်ပဲသူပြောတယ်။ဂျန်နဲ့6ရက်ကသူ့အတွက်ကငူငူငိုင်ငိုင်နဲ့အတိပဲမရှိသလိုပဲဖျက်သန်းနေတယ်။ဖះခင်ကျမတို့အဲ့လိုဖျက်သန်းစေချင်တာမဟုတ်ဘူး။ဖះသခင်မျက်မှောက်တော်ကသင်ရဲ့အလုတ်ထဲမှာလဲရှိရမယ်။သင်ရဲ့အလုတ်ထဲမှာလဲသင်ဟာဖះသခင်ခန့်အပ်တဲ့မစ်ရှင်ကိုလှုပ်ဆောင်နေရမယ်။အဲ့နေရာမှာဖះသခင်မျိုးစေ့အဖြစ်တဲ့ကိုနေရာချတယ်။ပဝင်းကျင်ကိုပြန်လည်ပြီးတော့ကောင်းကြီးဖြစ်စေခြင်းလို့ဟာလေလုယ။အဲဒါမို့မိတ်ဆွေမှတ်ထားပါဘုရားသခင်ကျမတို့ကိုမျိုးစစ်ဘယ်မှာချလဲအဲ့ဒီနေရာကိုကျမတို့သိပြီဆိုရင်အဲ့ဒီနေရာမှာအတီးသီးမို့ရန်တို့ကျမတို့ကလုံရတော့မယ်။ဘယ်နေရာမှာနေရာချလဲမသိဘူးဆိုရင်ဘာအတီးသီးရမယ်မန်လန်ကွက်ကိုသိမှာမဟုတ်။ဘုရားခင်ကိုချတဲ့နေရာသိဖို့ရန်တို့လိုတယ်သင်ခုရောက်နေတဲ့နေရာသင်ကိုဖခင်ပေါ်ပြနေတယ်နှိုးစုံနေတဲ့အရာတွေနှိုးစုံနေတဲ့အတန်တွေဖခင်သင်ကိုနေရာချပြီးတော့တွေးစုံစေတဲ့အရာတွေတွေးကြုံစေတဲ့အရာတွေတွေးစုံစေတဲ့လူတွေဒါတွေအားလုံးကအချင်းချင်းကြောင့်ဖြစ်လာတာမဟုတ်ဖခင်မှာကြီးမားတဲ့ရည်ပဲချက်ရှိလို့ဖခင်ကိုချစ်တော်သူတွေအတွက်ဖခင်အရာအားလုံးကိုတညီတညွတ်ထဲကြံ့စီနေတာအာမင်အဖေရကင်ကိုနေရာချတဲ့နေရာကိုတိဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးတယ်။တိပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာမှာအတီးတီးဖို့တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုအောင်မြောင်လို့ဖို့အဲ့ဒီနေရာမှာလူတွေဖျားဘုံကိုမြင်လာအောင်လုပ်ဖို့ရန်အတွက်သိကိုအရေးကြီးတယ်။ယေရှုကကျမတို့ကိုသူ့ရဲ့ကိုယ်စလေအနေနဲ့လောကကြီးကိုဆေးလွှတ်တာဖြစ်ပါတယ်။ကျမတို့ကလောကထဲကိုမသွားခြင်း။အဲ့လိုပြောလို့လောကဆန်ဖို့ကျမပြောတာမဟုတ်ဘူး။အမေလောကထဲကိုကျမတို့သွားဖို့ရန်အတွက်လည်းအဲ့လိုပြောလို့လေလောကတဲကိုသွားပြီးလောကသားလို့အသက်ရှင်ဖို့ပြောတာမဟုတ်။ဒါပေမဲ့လူတွေခရစ်တော်ကိုမသိတဲ့လူတွေကြားတဲ့ကိုကျမတို့သွားဖို့လိုတယ်။ယေရှုခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်မြင်ကောင်းကင်မှာနေလို့ရရဲ့သားနဲ့အေးအေးဆေးဆေးနေလို့ရရဲ့သားနဲ့ညစ်ညူးတဲ့ဒီလောကကြီးကိုယေရှုလာခဲ့တယ်။ဟုတ်တယ်မဟုတ်ဘူးလားမိတ်ဆွေ။ယေရှုဒီလောကကြီးကိုလာတာဘာအတွက်လဲ။ကျမတို့လောကသားတွေကဲတင်ချင်းရဖို့ဒီနေ့လဲကျမတို့ကိုယေရှုဆေလွတ်နေရမင်းဖျားဆောင်နေမှာပဲနေတာနည်းနည်းများသွားပြီလောကသားတွေကိုငါ့ရဲ့ဘုံငါ့ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းနဲ့မိတ်ဆက်ပေးပါလောကသားတွေကိုပြောင်းလဲဖို့ရန်အတွက်မင်းတို့ငါငါ့ရဲ့ကိုယ်စလေအနေနဲ့အသုံးပြုခြင်းနဲ့ယေရှုမြေကြီးမှာမရှိတော့သူ့ရဲ့ဝိညာဉ်အားဖြင့်မရှိရသူ့ရဲ့ဝိညာဉ်နဲ့အတူသွားမှာကျမတို့အာမင်ကျမတို့ကိုယေရှုဆယ်လွတ်နေတယ်ယုံကြည်သူများအကျိုးလူတွေကအမှုတော်ဆောင်ဖြစ်အာဖခင်ကြောင့်မဆက်ကပ်ရတော့စိတ်မကောင်းဖြစ်တယ်မဟုတ်ဘူးစိတ်မကောင်းဖြစ်เสียမလို့ဘူးသင်ရှိတဲ့နေရာမှာအမှုတော်ဆောင်ပဲဖြစ်တယ်အာမင်သင်စီးပွားရေးမှာဖခင်ကတဲ့နေရာချိုက်သင်စီးပွားရေးနေပေးရဲ့အမှုတော်ဆောင်ဖြစ်တယ်သင်ဆေးရုံမှာတောင်းပန်ချခြင်းခံသင်ဆေးရုံရဲ့အမှုတော်ဆောင်ဖြစ်တယ်သင်ဖះเจ้ามาမှုတော်ဆောင်မှုဖះခင်ခေါ်ဖះเจ้าရဲ့မှုတော်ဆောင်ဖြစ်တယ်သင်ဟာစီနော်ဒီဒီပညာရေးနယ်ပယ်မှာဖះခင်နေရာချသင်ပညာရေးနယ်ပယ်အမှုတော်ဆောင်ဖြစ်တယ်လောကသားတွေဖះကိုတိလာဖို့ရန်အတွက်ဖះခင်သင်ကိုဆေးလွတ်တာသင်ကိုဖះခင်ဗမာနေရာချလေအဲ့ဒီနေရာချတဲ့နေရာမှာရှင်သန်မှာကြီးထွားအောင်လုပ်ပါတိုးပွားအောင်လုပ်ပါဒါကြောင့်ယေရှုရဲ့ခရစ်ဝင်ခန်းကြီး19အငယ်17မှာယေရှုကဒီလိုပြောတယ်ယခုမှစပြီးအကျွန်ုပ်ဒီဤလောက၌မရှိပါဤသူတို့မူကားလောက၌ရှေ့ရကြရပါလိမ့်မည်အကျွန်ုပ်ဒီကိုရောထံသို့သွားရပါမည်တန်ရှင်းတော်မူသောအဖကိုရောနဲ့ကျွန်ုပ်ဒီတလုံးတဝရဖြစ်တဲ့ကဲ့သို့ကျွန်ုပ်အားပေးတော်မူသောဤသူတို့ဒီဖြစ်ရပါမည်ကြောင့်သူတို့ကိုကိုရိနာမ၌တည်စေတော်မူပါယေရှုကအတိအလင်းပြောတယ်ဤသူတို့မူကားလောက၌ရှေ့ရရကြပါမည်မေဇွေတိလာကျမတို့ဒီလောကမှာနေရတာဟာဖခင်ရဲ့အလိုတော်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မသင်ကောင်းကင်ကိုခုမသွားရသေးတာပေါ့။သွားတဲ့လူတွေသွားချိန်တန်တဲ့လူတွေကတော့ပြန်သွားကြပြီ။ဒါပေမဲ့သင်ဒီလောကမှာရှိနေသေးတယ်ဆိုတာယေရှုကကျမတို့ကိုအကြံအစီနဲ့ထားတာဖြစ်တယ်။ကိုရောကျွန်တော်မြန်မြန်ခေါ်ပါတော့လောကရဲ့အရင်ညစ်ညူးလို့ကျွန်တော်မနေချင်တော့ပြောယေရှုကပြန်ပြောမယ်။အဲ့ညစ်ညူးမှုတွေတန်ရှင်းလို့ဖို့မင်းငါထားတာဖြစ်တယ်။
Amen. Yeshua set biro biro ang salia ni sa shema. Koroin nogobatiya ko iduro atano pay by baduro pay le tomorrow ko Yeshua nogobatiya ko pay. Atano di iloka ni masasan de kedo iduro di masasan doja. Tomorrow loka ni sasan amla. Masasayaw. Loka wala Yeshua dahil may loka lumyo loka sambo yandra mahobu. Logi daro di iduro ko mongja by. Tatamano tayong choluri mechay natin the boba wala tine. Iduro ko iloka man no yuromu mija. Tano down di mahoba. Wow, Yeshua jamulo, jamulo wo loka ni no mele la, ma no bu. Ano mo tayong pagwinja man yin yure ya ishi niya, ma an o ne, tayong ma no de lo pita Yeshua. Ano tayong tayong man yin yu ziya man lo. Tayong ay yin yu jin ni ko piang le po yan dra pita. Amen. Magkaw no amu ya ni kilo si jing ha, sama ro mo mi jang wo da tau ma yi. Yeshua su tang ala pita, jamulo wa loka de ma shi bime, loka da ni batu bu. Atau di iloka ni masih sendiri ke itu, itu rodi masih senjaba. Kurai tematia apa yang turut kau tension si romuba. Kurai nogo betul di tematia apa bayi. Kurai di atau kau iloka do selu romu di niatu. Atau di itu rogo selu bayi. Yeshua, tu dimyeji kau lada lobe. Cuma rogo le. Dimyeji ma thare, bhalo po yandra le, loka dhare, nye nyu ne re ay loka dhare, achye makao ne loka dhare, seita makao ne loka dhare, ten tay machay re ari lure, piyao le po yandra, ke ten chen yabhi, tenne chuma lo be kao ni na ngang win zaya re dure pshila po yandra, kao ne dure pshila po yandra, atwe na lo na piyao le jen khanyabhi, apyen lo ya dewa, piyao le jen khanyar re dure pshila po yandra, Cuma rogo Yesus ada umpiu macam ni, biar orang cuma ni tuwin kemau ngah, abiang ni aku lomai tu macam ni. Cuma abe je ni, abiang ni ni macam ni sejuta jari, abiang ni ni macam ni wanita ni ni luar ma, sebiro mana iba ni ro, abiang ni lupa itu macam ni, atas sembuh yang tu sahaja biro sana siapa. Amin. Hari cuma rodi. Loka ma, music pi pi akan cuma rogo tar eh, music pi cuma rogo atas siapa. Isu ini music atau apa music? Mau payah korai sayap jure music. Payah korai sayap jure music so awam lah. Awam ni mesui. Payah kena tadi tore sayap jure itu macam ni. Loka dari marama si, cuma sayat de. Tu sayu sih, tu mian tak bobi pih de. Tu sayu sih, tu mian tak bobi lo jitwar de. Cuma Israel tuar de kama. Tuar alu dalong dalong a. Cuma payung di lau sih. Tuar alu dalong dalong a. Mula terang ni bah sih. Payung di dalam dalam le, jiji be. Apa lu le Israel ya, saya biar ada tidur. Payah tak kena, saya biar ada tidur. Tumya le lu mewah, ati ti mampu. Tengah payah saya biar le tu mana soye. Payah tak kena saya biar jangan kena tu mana soye. Tengah alon jitu le me. Tengah alon awmian le me. Tengah agam zono dupi le me. Hallelujah. Atengo payah tak kena saya biar le niama. Awmian me sura sejawa. Jauh siapa lobo. Acho luri ka loka jiwa tashene kama chow le alok tuare kama alok thega mayong jidu liu chow mayong jidu manager au chow alok thega mayong jidu lopho sangpa gu chow alok thega luri go soyeng mu ne tuala ne kogo ko badu le sa mati lo pshere te ha di loka jire ma nebiro shou nai ame lu mo chua pyo di loka re ma ro ngaro aare shou nai li me de pablo sa di loka ngaro nai ngam ho lo re ngaro nai ngam ma be ngaro ao mi ma re kao ngin nai ngam tua ma be ngaro ao mi ma di loka ma ngaro a shou na ma pye te shen ame me sui ea kuma te ya ne mani re yong ji mu ane yong ji mu re ane twa la po yan dwa lo re di loka ma be le tingo ao mi no du pya ken pye se li me Yeshua iloka awen, iloka itu jangan tu guluan botalum ya. Di lobe tengah di loka mah show ni siapa jauh mesi. Tengah iloka tu Yeshua ni atu tu awmian doa tu pihade. Cuma ni tuin kemal iloka awang awmian doa tu pihade. Yeshua ni atu tu tengah awmian. Ini loka mah ten tua la reka, lo sang yari ayari mah. A show nama halum yom tua bane. Di loka tu piang lezi me transformation tu, you sang la re duteyau ni ne tua la ba. Alu gua tua re kama, alu mah tua ke mana mah kau gua cuci bibir ba, ngah di ne ya gua awmian doa tu pih tua me, alu teh tua re ka awmian ni mana ne tua ba, alu teh pih tanari alu tu apa cerita mah si re lo, yang cuci ba, tema baca macam mana, payah kita mau pobia mah pih tau jah,
ဘုရားရှင်တင့်အဲ့အလုတ်သေးမပြဿနာတွေကိုဘလို့ရင်ဆိုင်ရမလဲဘလို့ဖြေရှင်းမလဲကျန်တဲ့အဖွဲတွေမှာမရှိဘူးအဖြေမရှိဘူးဒါပေမဲ့တင့်မှာဘုရားခင်အဖြေပေးလိမ့်မယ်ဘုရားခင်တင့်ကိုစိုက်ပျိုးတဲ့နေရာမှာသင်ဟာအောင်မြင်လိမ့်မယ်ဘုရားခင်စိုက်ပျိုးတဲ့နေရာမှာသင်ရှုံးနေစရာအကြောင်းဘာအကြောင်းရင်းမှမရှိဘူးဒီလိုကောက်မှာဘုရားခင်တင့်ကိုထားတယ်ဒီလိုကောက်မှာပြောင်းလဲတဲ့လူဖြစ်ထားတယ်ဆိုသင်ကပြောင်းလဲတဲ့အမှုကိုသေချာပေါက်လုံနိုင်လိမ့်မယ်ဒန်ယေလလိုမျိုးဒယေလဟာလောကထဲမှာစိုက်ပျိုးခြင်းခံရဘာဘူးလုံဆိုတဲ့နိုင်ငံလောကအလွန်ဆန်တဲ့နိုင်ငံမတရားတဲ့အရာတွေမြောက်များစွာဖြစ်တဲ့နိုင်ငံကြီးဒါပေမဲ့အဲ့ဒီနိုင်ငံမှာဒန်ယေလကိုဖခင်ကလွန်အမိုးတော်သူအပြောင်းလဲကိုယူဆောင်လာတော်သူဖြစ်ဖခင်အသုံးပြုတယ်အာမင်အဲ့တဲ့ဖခင်ကအပြောင်းလဲယူတဲ့လူဖြစ်အသုံးပြုခြင်းတာအကောင်းဆုံးတော်သူဖြစ်လူတွေကြည့်ဒန်ယေလကိုဘယ်ရပါပြောရလဲဆိုလို့ရှိရင် man of excellence ဆိုအကောင်းဆုံး you are the best သင်အကောင်းဆုံးတော်သူဖြစ်တယ်သင်လုပ်ငန်းခွင်ထဲမှာသူဟာသင်ဟာအမြဲတမ်း excellence award ကိုရတဲ့သူဖြစ်လိမ့်မယ်အကောင်းဆုံးသောဆုကိုရတဲ့သူဖြစ်လိမ့်မယ်အန်တူလာငါတို့ရုံးမှာပါအသုံးမဝင်အဲ့လိုလူတွေမှာသင်မပါသင်ဟာငါတို့ရုံးမှာလားဟာသူကအာအကိုရဆိုသူကငါတို့ရဲ့ကုမ္ပဏီတစ်ခုလုံးရဲ့ကြွယ်ဝခြင်းကိုယူလာပေးတဲ့သူကသူဖြစ်တယ်။အာမင်။တရားရည်လူဖြစ်လိမ့်မယ်။လောကသားတွေတင့်ကိုကြည့်ပြီးတော့ဒီလူကနည်းနည်းထူးဆန်းတယ်။ဒီလူကတာမန်သူတော့မဟုတ်လူတွေမလုံနိုင်တဲ့အရာတွေသူလုံနိုင်တယ်လို့ပြောရတဲ့သူဖြစ်လာလိမ့်မယ်။ပြောပါအောင် I am the best ။တင့်ကိုယေရှုက the best ဖြစ်စေမယ်။အာမင်အဲ့ဒီတွေ့ကျွန်တော်ဒန်ယေလလိုမျိုးအသက်တာတော့ကျွန်တော်တို့မှရှိဖို့လိုတယ်။ကျမတို့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေမှန်ကန်မှုတော့လိုတယ်။ကျမတို့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ဖျားပုံးထင်ရှားဖို့ဗျ။ကျမတို့ရဲ့တန်ဖိုးထားတဲ့အရာတွေမှန်ကန်မှုတော့လိုတယ်။ကျမတို့တန်ဖိုးထားတဲ့အရာတမန်တရားနဲ့ညီတဲ့အရာတွေဖြစ်ဖို့လိုတယ်။ကျမတို့တန်ဖိုးထားတဲ့အရာလောကသားလိုမျိုးဖြစ်နေလို့တော့မရဘူး။အချို့လူတွေကလောကသားထက်တော့တာကျင်တယ်။ဒါပေမဲ့စိတ်ဓာတ်ကလောကသားလိုပဲ။သူများလိုပဲအချောင်ခိုးကျင်တယ်။သူများလိုပဲပြင်းကျင်တယ်။သူများလိုပဲလောကဆန်းကျင်တယ်။အချိန်ဖြုန်းကျင်တယ်။မျိုးတို့ကျမတို့သွားလို့မရကျမတို့တန်ဖိုးထားတဲ့အရာကလောကသားနဲ့မတူမှပဲလောကသားတွေအားကြရတဲ့အတ္တဓာဖြစ်မှာပေါ့ဘယ်လိုပြောလို့လောကသားတွေကမကိုကြည့်ပြီးတော့အထင်သေးနေရတဲ့အတ္တဓာမှာဖျားပုံးထင်ရှားနိုင်ပါလေကျမတို့တန်ဖိုးထားတဲ့အရာတမန်တရားနဲ့အညီဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်လို့ရနှုတ်ကပတ်တော်ကိုကျမတို့တန်ဖိုးထားရမယ်ပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့လှုပ်ဆောင်မှုပုံစံကျမတို့ရဲ့ principles ကျမတို့ရဲ့နေရာမှာကျမတို့ရဲ့နေရာမှာဖရားတခင်နှုတ်ကပတ်တော်ရဲ့ညံ့မာတွေဖြစ်တယ်။လူတွေမှာညံ့မာမရှိတဲ့အချိန်မှာတင့်မှာညံ့မာရှိလိမ့်မယ်။ဒီပြဿနာအတွက် strategies ကဘယ်ရလာမလဲ။ကျမ်းစာအနေလာလိမ့်မယ်။ဝိညာဉ်တော်ဖရားရဲ့ဖွင့်ပြခြင်းအပြင်လာလိမ့်မယ်။အာမင်ဖရားတခင်ဖွင့်ပြလိမ့်မယ်တင့်ကို။ဒန်ယေလနဲ့ဖွဲ့အတိုင်းပြည်မှာရှေ့ပညာတွေရှိတယ်။အကောင်းဆုံးအသက်ခံမဲ့တနေ့ရောက်လာ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဘယင်မဲ့တဲ့အိမ်မှာဘသူမှမဖြေနိုင်လို့လူတွေမှာအဖြေမရှိဘယင်ကပြောရင်ငါအိမ်မက်ကိုတဲ့ငါမင်းတို့ပြောလို့ရှိရင်မင်းတို့ငါရွှီးပြီးတော့ရှောက်ပြီးအနက်ပြန်မှာငါတိတယ်တဲ့အဲ့တော့ငါမင်းတို့ငါရဲ့အိမ်မက်ကိုတော့ငါမပြောဘူးအဲ့ဒီအိမ်မက်အနက်ပြန်ရမယ်ဟာကိုတော်မမက်တဲ့အိမ်မက် तू မက်တဲ့အိမ်မက်ကို तू ကမပြောဘူးဆိုဘလို့အနက်ပြန်လို့ရမလဲတိုင်းပြည်တစ်ခုလုံးကလူတွေမှာအဖြေမရှိဘူးဒါပေမဲ့ဒန်ယေလမှာအဖြေရှိရယ်လူတွေမဖြေရှင်းနိုင်တဲ့ပြဿနာတွေသင်မှာအဖြေရှိလိမ့်မယ်သင်မှာ strategies တွေရှိလိမ့်မယ်ဘာကြောင့်မလဲဖရားတခင်တင့်ကိုဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ဖို့ပါဖို့ပြမှာဖြစ်တော့ကြအောင်အာမင်အဲ့တော့လောယေရှုကကျမတို့ကိုဒီလောကကြီးအတွက်အဖြေဖြစ်စေလိမ့်မယ်ပြောပါဦးငါဤလောကကြီးအတွက်အဖြေဖြစ်တယ်အာမင်ကျမတို့ကဒီလောကကြီးရဲ့အဖြေဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ကိုယ်တိုင်ကလည်းကောင်းသောအသက်တာနဲ့အသက်ရှင်မှုလို့ရတယ်။ရှင်မသက်ခရစ်ဝင်ခန်းကြီးကအငယ်16မှာထိုနည်းတူသူတစ်ပါးတို့သည်သင်တို့၏ကောင်းသောအကျင့်ကိုမြင်၍ကောင်းခင်ဘုံ၌ရှိတော်မူသောသင်တို့အဘ၏ဂုဏ်တော်ကိုချီးမွမ်းစေခြင်းကသူတစ်ပါးရှိ၌သင်တို့အလင်းကိုလင်းစေကြတော့။အာမင်။ဖခင်ကြီးကျွန်တော်တို့ကောင်းသောအကျင့်ကိုလူတွေကမြင်ရင်ဖခင်ရဲ့ဘုံထင်ရှားမယ်လို့ပြောတယ်။အကောင်းသောအကျင့်ဆိုတာကကောင်းမှုကုသိုလ်လုပ်တယ်ဟဟကောင်းကောင်းနေတယ်သဘောကောင်းတယ်အဲ့လောက်ပဲပြောတာမဟုတ်ဟုတ်ပါတယ်ဒါလေးအရေးကြီးရယ် equally important တန်းသူအရေးကြီးပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒါကိုပဲဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးဆိုတာနားလေစေချင်တယ်ကောင်းသောအကျင့်လို့ပြောတဲ့အခါမှာဖရာသခင်ရဲ့အကျင့်ကိုပြောတာဖရာသခင်ရဲ့လှူဆောင်မှုပုံစံကိုပြောတာနားလေမလားက
Kau no ajan sura, payah belu lop dale. Payah lop de ayah. Yesus meju lai kahari lop le. Lunari ujian mazire. Nasosore luri ko lumiau sire. Payah dekin nanganone luri ko mesapire. Kau no ajan sura kama, cemaru luri ko supernatural powers ne amu sampo yang dale lu ade. Kalau mesui, abe jene, aten orang mabe supernatural power ne alu malu bane. Aten orang bama, loka teh malay, loka dari si dia niya malay. Jangan ni macam si yang jitu lewe, degun ne emurah sana mabu. Loka dari le degun ne emurah sampu yang dalur le. Loka dari gule, naya kan nyincin lopul lure. Loka dari prophet pun lure. Loka dari nasu mount hobi pun yang dalur le. Degun ne lalu ba. Ame, pernah dekhu. Cuma ruh Yesus, loka dari usang bu yang dekor. Yesus nyiji ulare ka Yesus di kalau dia loka, loka dari usang. Tapi orang itu korai kamale, lugu miare tengah deh pi si melu biar. Tapi ni habis biar mesu ludaari go, suai korai tu tengah deh so balu dah panah. Jadi luri go usang ne tu, mana orang pi si melu korai. Cuma ruh loka jigo, usang ya me, gangsang. Anene, usang ya me. Loka jadi ateng usang ni ame pi bazine. Loka dari ame ateng usang nama pi zine. Ngari loka dari usang me lo sumpi apa. Komeni ma, oh anen zong, yaduma, anen zong ni ame ni le duma pi bazine. Eh loka dari ngapi ame usang ma. Ame, ame zong ma ngani le dupi me. Lure ko pi ame usang ne dupi me. Iwe je siwa, yupa yong siwa. Tak ada macam, jadul ni lemas ayam, luri usang ni sura. Jadul mesti bermain, luar molo yar itu. Jadul mesti bermain, luri ko usang lo yar. Usang jenis sura. Jadul sih mah lo yar ayam, hoba. Dia komri mah jadul ar aneh zon pilih me. Ame, ten pure zikari ya aw me. Ten lo deh yar uji bi luri akon ayah bi ten lo mula hil lo yar. Hallelujah. Eh, saya sulit tanya usang ni apa je? Biar kita tengok usang boyan tu kor. Loka jima cuma rugu gangsang pisai cina, cuma rugu outsource cina. Ame gangsang sura taman duri, lode lodom ho gangsang musura, alon, degoji ye, alon, ayeji ye, lode kupi de. Gangsang kau ye, ya alon kau lah, gangsang lue agong lue de, gangsang musura ayeji ye. Kang Sang sura nama ni lumia, Kang Sang sura angin ni lumia, Kang Sang sura tetisia, Kang Sang sura yeyan, Kang Sang sura apokah biri, Kang Sang sura aga luri go asikane, Kang Sang sura luri pokau ni atadama, atad shenlabu ya antara lantia biri duri pide. Tapi abe jene Kang Sang tiaw kedo atad shema, Kang Sang tiaw kedo senzawa, Kang Sang tiaw kedo losama. Tapi pihak yang Kang Sang kedo khodhare. Kang Sang ye akuin ana betar eh, mesti itu lah. Kang Sang musa yaru mahu, Kang Sang musa akuin ana. Tapi betul ni macam ni le, tenet cuma macam ni le. Yesus kan ada, luar biasa le, tenet cuma macam ni akuin ana sih. Atau abe biasa, sahaja macam ni akuin ana ni shaulan mah. Macam mana kau akuin ana betar eh, ya atau mampu bene, ho la, jangan jauh barah, okay ba, so ye muri ne. Tenet tenet show ni dulu mula lalu tuan ni, tenet tenet show ni dulu mula loka ini tuan ni, macam lalu tuan siam lalu. Ni dah ma, awam yang tu ni ne, ni dah ma, kaum sang tiada ni ne, tenet longan kau ni tuan ba, tenet pawai jeng tuan ba, tenet society dia tuan ba, tenet biar ma, loka ye ayam ni ni ne, ame sabi biar ba, rari tanjung yang lopoh yang orang lara, Yesus Kristus lupa. Eh luri piang ni alopoh yang orang alar. Tom music ni, kau tom music ya, cime soi, atuin duri de. Ah, yang dura we. Luri itu yang cime kah mah, ngaruh ni duri we luri tengah tengah ni mah. Ame tu yang atheh de mah. Turu mati de ya sih, erau luri ubi wa. Biar cuma abe je ni, luri itu yang masih yang mana? Tiada sih yang ni ya yau la ni mah. Tiada sih yang ni ya kah cuma luri tengah tengah sobi lo yau la ni ne. Ini mah, apa ni? Oh, tadi mah dua berdua le, kau ni cuma ni pade. Oh, cuma ruat dia siem puyan dua luri lupa mau, sabi luri macam ni kau no, nasoro, saran no luri korai yari cuma ruat jatamu luri.
Lurego, Shong Charis Gari, Pura Yetamulure. Then Longan Quenea, Lurego, James Area Yari, Yetamulure. A Luri Pianle and Lopoda Theopia Pose on her, Pajam Rujamara James Eamale. Pajam Rujamara Tiasi Yamale. Tiasi met Logo Piak and Jamaro McCann her. Two wet Yasi Yam, Tua, a Gizono, Tia to Gipeta. Amen? Romesue? Jamara Tiasi and Melo Lomo, the Rugo. Pay a winner or up here. You should credit or loan me a low pit, Ludari gate engine, down lazy gin a logo, Jamaru Lopo and Rashini up here. Iloga dio Loga dari, which you should chit a little bit chipper. Loga dio, swell and mirror, chippo and rapura mo, me loga dari chipper. Loga dari sheeted near my topper or musa, dinna town a sent nema. Then go pay out care, marketplace de ma omium jim bay labour. Then she needed near my thing would luam mudo do pipiak and don't you lame. Jamane to suit down ya. Hallelujah. Kandaraba shiri and daraba sekiri didi. Harabayandaraba shiri and dalaba kiri and dalaba sira rabayanda. Rebaya katala masira rabayanda. Kuro kuro go jesu de mare. The name at no dogo. Kuro ye nangan no ye near ma pimbialo jesu dene. Kuro nangan no ha. Ludego, Kate and Nang and Pipare. Goro Nang and Orego Lumias of Winlabo and Rocoro Lushibare. Tom Yoziri, oh, she nebby me, Goro Kamo Musiri, Machel Poy and Eternal Suit down Mare. I do what G to have me, the rope do less or TV, at the Shimu and Eternal Gangi Bede. But Winjing will piano like down lazy, though the people Gangi Bede, three a teetijin apje, but Winjing will piano like Gangi Pissi de Goro Pissero Muba. Then we suit down Bibar, three a theta. Three nizen at the shimu bonza, loca dari shima, ponta de pisiba, loca dari goro de goro go mila boy and rapisiba, loca dari goro tanga lari a piego yala boy and rapisiba. Goro through it ujinsi and alone now gangi bide, through it ujinsi and at the shimu bonza and a gangi bide, through a yongi geni gangi bide, through a yay and geni gangi bide pa. Oh, piake. Transformation agent and in it. Guru Pianle Muguya, you did do it and in it. Guru a thumb bureau, Mamija. Bate be by it. Marketplace, no time would you pill as ever. Oh, Nyaman Nanga, yeah. Oh, seven mountains alone, my Gimar, and no time would you pill up with a county be by it. Seven mountains alone, my Guru, Mete Yame Jumji Dure. Oh, come on, music, Mete Yame Dure, fall away and it's no county be by it. Rise up now in the name of Jesus. Ye shoot piano money at Dudua, Saka, and a Sudam Jabarepa. Amen, amen, hallelujah. A young chinzy angle piake, G Mazwa, a thumb you was, eh?